Ana pernah dengar adzan di dekat telinga bayi baru lahir itu sahih, Ustadz. Siapa yang mensahihkan ya? Memang ada sebagian ulama menganggap hasan hadis itu. Tapi siapa saja yang pernah mempelajari jalan-jalan hadis itu akan tampak kepada dia hadis itu adalah hadis yang lemah. Hatta Syekh Albani rahimahullah dalam kitab Irwaul Ghalil tadinya menghasankan. Dalam Irwaul Ghalil beliau berkata hasanan insyaallah. Tapi di dalam kitab silsilah ahadits dhaifah beliau merujuk. Kata beliau, tadinya saya menghasankan karena saya berhusnudzon bahwa riwayat Ibnu Abbas itu sebagai syahid dan penguat. Ternyata jelas kepada saya ternyata hadis Ibnu Abbasnya palsu, sehingga tidak bisa dijadikan penguat. Makanya beliau kemudian merujuk dan meralat bahwa hadis tentang mengadhankan bayi itu hadis yang lemah. Nah, sekarang menjadi permasalahan, apakah mengamalkan hadis lemah itu boleh atau tidak? Memang itu menjadi sebuah perselisihan para ulama. Sebagian mengatakan hadis lemah boleh, sebagian mengatakan hadis lemah tidak boleh diamalkan. Sebagian mengatakan hadis lemah boleh diamalkan dengan syarat. Catatan yang pertama, tidak boleh lemahnya sangat lemah. Yang kedua, tidak boleh diyakini bahwa itu hadis yang sahih, tapi itu diyakini itu hadis sebagai hadis yang lemah dan dia amalkan hanya sebatas kehati-hatian. Dan syarat yang ketiga, tidak boleh dimasyhurkan khusus untuk dirinya saja. Itu yang dikatakan oleh Ibnu Hajar dalam kitab Tabyinul Ajab fi ma warada fi fadli Rajab. Namun yang rajih bahwa hadis yang lemah itu tidak bisa diamalkan sama sekali. Kenapa, Pak? Karena hadis lemah itu hanya menghasilkan keraguan. Sedangkan agama kita tidak boleh berdasarkan kepada keraguan. Dan Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk meninggalkan keraguan. Beliau bersabda, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Tinggalkan yang meragukan kepada apa yang tidak meragukan. Sedangkan hadis lemah meragukan. Tidak bisa dikatakan kehati-hatian kalau ternyata itu sesuatu yang meragukan ya akan Islam. Azanillah wa yakum. Anjuran adzan dan juga iqamat ketika kelahiran anak, adzan di sebelah telinga kanan dan qamat di sebelah kiri. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man wulida lahu mauludun fa adzana fi udhunihi al-yumna wa aqama fi udhunihi al-yusra, lam tadurruhu ummus sibyan." Barang siapa yang diberi anak yang baru lahir, kemudian ia menyuarakan adzan pada telinga kanannya dan qamat pada telinga kirinya, maka anak yang baru lahir itu tidak akan terkena bahaya ummu as-sibyan. Ummu sibyan adalah salah satu daripada syaitan yang suka mengganggu kepada anak-anak. Anak-anak walaupun tidak faham apa itu Allahu Akbar, untuk mengungkapkan dengan apa yang dirasa, akan tetapi lafaz Allah itu akan membawa kesan kepada anak yang baru lahir, supaya apa saja yang pertama kali kalimat yang terdengar oleh telinga anak tersebut adalah Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Bila mana disebut nama Allah, syaitan pasti lari. Sehingga dalam hadis dikatakan kalau ada orang azan, syaitan akan mengeluarkan angin sekuat-kuatnya untuk tidak dengar suara azan. Sementara azan, seruan pertamanya adalah Allahu Akbar.
Itu syaitan sambil lari. Bukan hanya lari, tapi mengeluarkan angin dengan sekuat, maaf cakap, untuk tidak dengar suara azan. Maka anak ketika baru dilahirkan, untuk mengelak daripada dekatnya syaitan, Ummu Sibyan mengganggu kepada anak itu, kumandangkan azan. Jangan diambil, comelnya. Nanti kata comel itu kemudian. Azan dulu. Fahimtum? Azan dulu. Allahu Akbar. Supaya apa? Supaya tidak didahului oleh syaitan untuk mendekati kepada anak tersebut. Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar? Salah satu hikmahnya adalah mengusir untuk tidak didekati oleh syaitan. Yang kedua, tanamkan niat ketika memandangkan azan di telinga anak itu, yang artinya adalah Allahu Akbar, supaya tak ada yang lebih besar di hati anak tersebut melebihi daripada Allah. Bukan dunia. Bukan apa yang diinginkan oleh orang tuanya terhadap anak itu untuk menjadi orang besar, wala apa. Allahu Akbar. Tak ada yang lebih besar daripada Allah, dan dia akan membesarkan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan anggap anak itu tidak faham. Memang tak boleh nak mengungkapkan. Satu hari dalam baginda Rasulullah menceritakan tentang seorang ibu menyusui anaknya. Tengah menyusui anaknya, tengok satu orang yang orang ini orang yang berada. Kalau jalan diletakkan payung dan banyak dia punya pengikut. Orang berharta. Kata ibunya mengatakan, ya Allah, jadikanlah anakku seperti si fulan itu, orang itu. Itu anak lepaskan daripada menyusu, dia mengatakan, ya Allah, jangan kau jadikan aku macam fulan itu. Anaknya pun juga menjawab. Dengar tak dengar itu anak? Ini dalam kitab Dalilul Falihin diceritakan perkara sedemikian, Syarah Riyadhus Shalihin. Kemudian tak lama orang lain lalu dalam keadaan dihalau, dimaki, diperli. Ibunya mengatakan, ya Allah, jangan kau jadikan anakku seperti si fulan, orang itu. Kata anak itu berhenti dan mengatakan, Allah, jadikan aku seperti si fulan. Yang pertama tadi, orang fasik. Mungkin hartanya sumbernya tak betul, dia punya syubha ataupun haram wal'iyadzubillah. Sementara orang yang diperli dan dihalau itu orang yang saleh, yang orang lain mungkin pandang rendah ataupun hina, tapi dia mulia di sisi Allah. Yang diinginkan oleh budak kecil tadi itu nak jadi orang yang baik, walaupun dipandang hina oleh orang, tapi tak mau jadi orang yang pertama, walaupun nampak dimuliakan, disanjung oleh orang. Ini baru ibu bercakap kepada budak yang menyusu. Takkan ibu cakap boleh paham kalimat Allahu Akbar, tak boleh paham. Kesannya itu, orang yang melaungkan azan adalah untuk menanamkan di hati anak itu, tak ada yang lebih besar lebih daripada Allah. Dan yang kedua adalah, oleh kerana azan itu adalah sebagai i'lan, pemberitahuan akan masuknya waktu salat, maka dikumandangkan azan supaya anak itu adalah membesarkan tentang amal ibadah salat yang merupakan tiang kepada agama, dan itu adalah tali yang menyambung seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala. Dikumandangkan azan, pemberitahuan. Terkadang orang dapat, siapa orang yang tak dengar suara azan? Semua orang boleh dengar, tapi ada semua pergi? Tak semua pergi. Tapi siapa orang yang paling dengar suara iqamat? Orang yang berada dalam surau atau dalam masjid. Makanya diqamatkan sebelah kiri. Azan, nak bagi tahu ini salat engkau kena tunaikan. Qamat, maka dia akan diniatkan untuk dia termasuk orang yang mendirikan salat, karena qamat tidak dilakukan kecuali orang sudah standby untuk melakukan as-salah. Jadi ketika azan ditanamkan itu harapan kepada Allah supaya anak itu tak membesarkan selain daripada Allah. Kemudian membesarkan tentang as-salah juga, dan termasuk orang yang mendirikan as-salah.
الأذان في أذن المولود ورد فيه حديث ضعيف عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يؤذن في أذنه المولود إذا ولد. وجاء عن فاطمة رضي الله عنها أن النبي أذنت في أذن الحسن رضي الله عنه. على كل حال لا يثبت شيء في هذا، لا في الأذان ولا في الإقامة، الأذان في أذن المولود ولا الإقامة في أذن المولود. لكن بعض أهل العلم كالإمام ابن القيم رحمه الله تعالى حسن هذا الحديث، حسن هذا الحديث وهو الأذان في أذن المولود. أما الإقامة فلا تصح، الإقامة لا تصح في الأذن اليسرى أو بالأذن اليمنى، ما صح شيء في الإقامة. أما الأذان فجاء فيه حديث ضعيف حسنه بعض أهل العلم وجرى عليه عمل السلف، يعني هذا هو المشهور عند التابعين وأتباع التابعين وفي كتب الفقه، وجرى عليه عمل الأئمة أنه يؤذن في أذن المولود. فالظاهر الله العلم أنه لا بأس، ولو ترك لا بأس.